Внутренний смысл трех частей Рамаяны Шри Сатья Сай Баба. రామాయణము 3 విధములైన పేర్లతో వాల్మీకి ప్రచార ప్రబోధములు సలిపారు. Вальмики передал Рамаяну тремя способами. మొదటిది రామాయణం, Первый способ – Рамаяна. రెండవది సీతా చరితము, Второй – история Ситы, Сита Чарита. మూడవది ప్రాస్తుల్య వధ అనగా రావణ వధ. Третий – победа над Раваной, Раванавадха. రామస్య అయనం రామాయణం అనగా రాముని గురించి తెలిపేటువంటిది ఇది భౌతికమైన రామాయణం. Текст Рамаяны повествует о реальной истории Рамы. దీనిని అంతర్ముఖంగా మనం విచారణ చేసినప్పుడు ఇది పరమాత్మని కథ. Если мы углубимся во внутренний смысл, то поймем, что это история о Божественном, о Параматме. రామాయణ రామాయః అయనం ఇది రామాయణం అనగా సీతా చరిత్రను గురించి తెలుపునటువంటిది బాహ్యమైనటువంటిది. Второй аспект повествует о внешней истории Ситы. అంతర్ముఖంగా దీన్ని విచారించినప్పుడు జీవాత్మ చరితము. Внутренний смысл заключается в том, что эта история повествует о значимости индивидуальной души, джива-атмы. రావణ వధ. Третий аспект – убийство ఇది Раваны. బాహ్యముగా రావణ వధ, అంతర్భావములో ఇది అజ్ఞాన నాశనం. Формально Равана убит, но внутренний смысл состоит в том, что так рассеивается тьма и невежество. తర్వాత పురస్కరించుకొని రామాయణము పరమాత్మని కథ, Как бы то ни было, это история о Боге, о Параматме. సీతా చరితము జీవాత్మని యొక్క కథ. Когда мы говорим об истории Ситы, это история об индивидуальной душе, మూడవది రావణ о джива-атме. అజ్ఞాన నాశనం Убийство Раваны символизирует уничтожение невежества. అనగా పరమాత్మ జీవాత్మ యొక్క తత్వమును చక్కగా గుర్తించినప్పుడే అజ్ఞానం అనేటువంటిది నాశనం అవుతుంది. Это означает лишь то, что когда будут правильно поняты отношения между индивидуальной душой, джива-атмой, и божественным, параматмой, невежество рассеется.